Denn schöölt wi nich wieder. So geht das, so geht das. So mutt dat ween. So geht das. Nächstes Mal seht wi dat. Ja, üben wir. Oh, oh, kiek mal! Kiek mal! Dor föhrt he ja woller! Wer fährt wo? Von wem snackst du überhaupt? Hest du dat denn nich sehn? So'n ollen Bus, ganz mit Plakate bekleevt. Ach, du meinst Frank Frese. Der hat wohl noch gar nicht gemerkt, dass die Bürgermeisterwahl längst vorbei ist. Ja, he lenkt sien Bus ja ümmer sülvst un trillert dorbi sien Leed. So, nu kummt use Background-Chor in't Spill. Jungs, nu sünd ji an Tour. Ik bün ganz gespannt. Wat is dat denn? Höör bloots op! Stopp! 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 Dat weer överhaupt nix. Frank Frese, de schafft doch nich mit de Schuuvkutter dör't Dörp. He föhrt doch flott bilangs un he is in gode Stimmung. Dat kummt bi jo överhaupt nich röver. So, nu noch mal von vörn dat Ganze. Un mit so'n beten Pfiff. Mit Pfiff? Mit Pfiff. Ja, so richtig. Ich fahr mit meinem Bus durch die Gemeinde, hab dabei alles selber fest im Griff. Ich werd die Wahl gewinnen und dann kann es neu beginnen. Doch der Wähler sagte dazu leider nee. Hier, Jungs. Das ist das Kammerbild vom 12. September. Boah, dreh mal um, du, wir sehen nur verkehrt. Das ist ja Frank. Ach so, da. Mensch! Oh, das ist ja Satan! Mensch, dat is jo Martina, de us den feinen Spegel vermurkst hett. Bi us an de Waldstraat. Ach, das war doch nur ein Wahlkampfgeschenk. Hast du sie wenigstens gewählt? Dat vertell ik di doch nich. Hier, fraag mal lever usen Markus. De kreiht jo ümmer rum: Huhu, Martina! Stimmt, Markus. Und, was sagst du dazu? Ich sag nur eins, Jungs, wirklich ein klasse Girl, oder? Ein klasse Girl, ein klasse Girl ist Martina. Mama Martina, Mama Martina, sie ist so treu, doch etwas scheu, die Martina. Mama Martina, Mama Martina, nur eines zählt, sie ist gewählt, die Martina. Mama Martina, Mama Martina, Martina, aha. Jungs, geht das nicht vielleicht noch ein bisschen anspruchsvoller? Aber so ein bisschen. Du willst? Das schöne Mädchen von Seite 1, das heute Abend und weiter keins. Sie kommt ja sowieso in das schöne Amtsbüro, das schöne Mädchen von Seite 1. Du, in welchem Büro ist sie? Jungs, nu is aver genug. Es gibt ja wohl noch andere Ratskandidaten, oder? Ja. Ja, de gifft dat. Dat gifft jo Ratskandidaten un Biogaskandidaten, ne? Biogaskandidaten? Ja, dat sünd de, wo gegen't Huus so'n lüttjet Kraftwark steiht. Tja, un wer en Kraftwark hett, de mööt ok in de Politik, ne? Ja, das macht Sinn. Wenn das in der großen Politik so funktioniert, warum dann nicht auch bei uns in der Gemeinde? Ja. So, Background Combo, oder wie weer dat noch? Nu den Biogas-Song. Haut mal so richtig een rut. Nimm mich jetzt, auch wenn ich stinke, und wir machen Klinke, Winke, einfach so. Auf Mais und Brasiliane werden wunderbare Jahre, Geld und Beef. Nimm mich jetzt, auch wenn ich stinke, und wir machen Klinke, Winke, einfach so. Und aus Mais und Brasiliane werden wunderbare alles um Biogas dreht, da brauchen wir doch auch wohl neue Straßen. Mit der Korserstraße hat man ja wohl schon angefangen. Och ja, egentlich schaad, de feine Aftriebungsstraat. Abtreibungsstraße? Ja. Oh Mann, wie schall ik di dat nu so verkloofwielern nu? Jetzt machst du mich aber neugierig. Tja, ja, weetst du, wenn Jung un Deern so bi'n Öven. Oh, Uwe, nu reed doch mal Klartext. Na even, wenn se een ansett harrn. Ja, dann war dat Mädchen eben schwanger, un? Genau. Un denn keem de Deern in't Auto. Un denn gung dat mit Kujeer de Korserstraat op un daal. So, as du mit'n Kopp gegen de Deck haust. Ja. Un irgendwann maakt dat denn eenfach plump. Ach, so'n Blödsinn hab ich in meinem Lebtag ja noch nicht gehört. Oh ja, Blödsinn. Blödsinn un Korserstraat. Dor fallt uns doch ok noch wat in, oder? Auf der Straße nach Erzkatolien, da lagen schon jahrelang viele alte Steine. Doch dann kam der Deal, man verkaufte zu viel und plötzlich waren sie weg, die schönen Steine. Oh, das Entsetzen, diese Blamage, man hat doch schon lange geplant für den neuen Marktplatz. Doch mit viel Glück holt man etwas zurück. Und nun liegen sie da vorm schönen Rathaus. Vor der Gemeinde, da liegen die Steine, wie vorher jahrelang auf der Abtreibungsstraße. Blickt sie an und raten euch dann: Ach bitte, bitte brecht euch nicht die Beine. Vor der Gemeinde.